Aytma d yessma, tzemmam akid-neɣ tebɛem ssilsila n Yenna-yi jeddi mkur rexmis x lqanat-nneɣ di YouTube Rif Max. Danita lḥelqa wis 2, zi ljuzء wis 2 n ssilsila n Yenna-yi jeddi. Wa tettum ca ad tectarkem di lqanat-nneɣ Rif Max, eggem abonner, ad tafem di takka d rrefd ljadid-nneɣ kenniw d imezwura. Yenna-yi jeddi: cḥar ma tessiwred drus, cḥar ma sḥessen-ak iwdan aṭas, cḥar ma tkettared di bla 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 bla, tesbeyyaned-asen i yiwdan illa ssuq-nnec yexwa. Yenna-yi jeddi: tesremd-ayi tudart belli iwdan carhen-ayi x tmesrayin tiṣebḥanin i ɣari, ktar zi min dayi carhen x reɛyub-nni dayi. Yenna-yi jeddi: wenni ɣa tafed yarfeɛ x akiri-nnes, ɣak ad tḥeccmed ad as-tinid maɣar. Qa netta d maninni i iɛezzu ad ak-yessaɣ timessi ad yuyur. Ejj-it ad yarfeɛ ixef-nnes ar ɣa yaḥer. Egg ixef-nnec axmi wa tfehmed ca. Ad yaf wa d as-tarrid rexbar, ad innexbeḍ ad yuḍa. Yenna-yi jeddi: marra ayen i d-ikkin di tudart-nnec ucaɛdun wa k-itceqqimen, ayenni d tabrat si Llah taɛala isɛellam-ac dayes belli ura d ijjen ma izemmar a k-itceqqim i rebda. Tudart txerqed ɣas weḥḥed-c zeg uɛeddis n yemma-c, a zzayes teffɣed weḥḥed-c, nhar ɣa temted ad tuyured. Yenna-yi jeddi: mara tused ca n lweqt uca tufid dayes ur-nnec yaryeḥ, ifarḥ, ɛqer x lweqt-nni mliḥ, ar as-mezri, wa tfekkar deg tennad, wara ad iwcem mamec ɣa yiri. Min yeɛdun, wa tzemmad ad t-id-tarred mara trud xas. Min xak yuggjen, wa tzemmad ad t-id-tesqarrbed mara tfekkar dayes ǧirt d wass. Yenna-yi jeddi: wa kessi ca amnus i min xak qqaren iwdan. Iwdan xmi ɣa temted a c-kettun wis 3 iyyam. Yenna-yi jeddi: wa tefcir ca mara tɛeṭṭared wa tewwiḍed ɣa min tessitimed ɣas tawḍed. Imkenni ca n ṣṣbar iqseḥ, maca wa din min iqesḥen ktar zi nndamet mara tɛeqbed tirust n ubrid ɣa uneggar izzan-ac yinni tuɣa tessermaded. Yenna-yi jeddi: axeyyeq temseɛras am unujiw-nni d-itasen bra iɛreḍ. Iqseḥ dɣiya a xas tazzred, maca tzemmad a kis teqqimed, a kis tessiwred, a zzayes tremded. Ɣir ixeṣṣ-ic wa tejjid ca ad issens. Qa ɣa ad innam a taf iqseḥ xak ad t-tesbeɛded. Yenna-yi jeddi: wenni issurufen ṣantim s uṣantim, ḥsen zeg wenni iqqimen deg umcan-nnes itɛayan ccwart-nnes ad d-yas akid-s yeqqim. Yenna-yi jeddi: ad d-yas ijj n wass, ad as-tinid abrid-nni di ɛdux ya cḥar tuɣa yuɛar. Maca s jjiht n Ṛebbi lɛalamin d rxedmet d ṣṣbar, cukkeɣ-t-id am lanca-nni ifarrqen remwaj di rebḥar. Yenna-yi jeddi: xmi ntiri nfarḥ, ntɣima aked yiwdan, ntaf-iten ṭeḥcen-d ɣaneɣ, uca nebda ntɛawad-asen min daneɣ iffaren d min daneɣ iteqqsen. Ntfarraɣ-asen d marra min ɣaneɣ deg wur, wa ntejji ca. Itɣir-aneɣ ṣafi ssnen-aneɣ, nessen-iten. Uxmi ɛeddun cway n wussan, tɛeddu kidsen lefraḥet-nni. Awar-nni tuɣa ntɛawad dirbit i inujiwen, ntaf-it izeǧǧeɛ ɣa yiwdan-nni daneɣ issnen d yinni wa daneɣ issinen. S minzi mamec nnan iqdimen: aqemmum iqqnen wa t-tidfen ixecciwen. Yenna-yi jeddi: remrac ibenna x lmeɛqul, lmeɛqul ibenna x ṣṣbar, ṣṣbar ibenna x lmufahama, lmufahama iteḥdaǧ bnadem ɣas lɛeql ifehmen d wudem yetsedḥan. U nhar ɣa tenwid ad tmerced, merci ixef-nnec s rxaḍar-nnec. Wa ǧǧi ad tmercid ad tafed ad tekked rxaḍar i yinni d ac-iqqaren nɛezzu akid-c nefreḥ. Yinni ɛezzun ad sfarḥen taɛeddist-nsen ad kken ṭṭarf, a c-k-jjen weḥḥed-c tḥessbed iṣurad. Remrac iteḥdaǧ lemliḥ. Wa ǧǧi tɣir lemliḥ qqaren-t rebda i zzin waha. Lemliḥ di reɛqer, lemliḥ di ṣṣbar, lemliḥ di min ɣa idumen, wa ǧǧi d yumayen-nni n wura waha. Mamec xas nnan iqdimen izzran, nnan ayma wa temriced a Ṭawes ibarden, lemliḥ wa d-yusi ci zi ṭṭarf ugiɣ-asen. Yenna-yi jeddi: tesremd-ayi tudart ad weqqareɣ reɛqulat n yiwdan mamec tfekkan, maca wa ttiqqiɣ ca dɣiya deg wawar-nni qqaren. Yenna-yi jeddi: yinni wa yewwiḍen ɣa walu di tudart-nsen, d yinni ɣa tafed teggen tizemmar-nsen ad ssefcren yinni iɛezzun ad awḍen. Yenna-yi jeddi: bnadem itxissa-s ad yecc ḥma taf ad yedda, wa ǧǧi ad yedda ḥma taf ad yecc. Yenna-yi jeddi: mara rebda txezzared ɣa min qqaren yiwdan, ad d-tured d aneḥbus-nsen. Yenna-yi jeddi: mara tɛezzud ad tawḍed ɣa refraḥet, ixeṣṣ-ic ad tuced refraḥet i wenni t-iḥdajen. Mara tɛezzud ad tḥissed s rehna, ixeṣṣ-ic ad tɛiced di rehna iked yinni kid-c iddaren. Yenna-yi jeddi: aṣemmiḍ waxxa inna-s i ṣṣejjart samḥ-ayi, akeccuḍ-nni zzayes yarẓen itɣima yarẓ. Yenna-yi jeddi, mara tettcarid aṭṭas x yiwdan ad ac-xedmen timesrayin-nec yeǧǧan muhimmin, aṭṭas n twaratin i d ac-ɣawḍan ifadden. Yenna-yi jeddi, waǧi labud akidi tettafqed di min ɣa inix, maca fhem-ayi x min ɣa ssiwrex. Yenna-yi jeddi, mara txezzard rebda ɣ min ɣasen yiwdan, ad tafed min ma akk wa d ac-itqiddi, wa d ac-itikkiḍ. Yenna-yi jeddi, ameddukr aɛeffan temsar-as am nnamus, wa kides tici ca nican illa d aɛeffan, ar d ac-ɣa iqqes. Yenna-yi jeddi, waǧi bu d rɛib mara temswarufed ig bnadem uca yeffeɣ-ac d aɛeffan. Rɛib mara zeggad tessned d aɛeffan, cek ɛad tɣimid akides tɛayned zzay-s min yecnan. Yenna-yi jeddi, tesremd-ayi tudart belli iwdan carhen wenni ijehden ɣas tmenyat, maca teggen-as rxaḍar taggten zzay-s. Tḥibban bnadem yeǧǧan d pubri wa ɣas ca, maca sḥeqqaren tɛejjnen xas. Yenna-yi jeddi, di zzman-nni yeɛdan tuɣa ttṣennaɛen resnaḥ ataf ad ten-sxedmen di rḥarb. Ruxa rweqt-a ttṣennaɛen rḥarb ataf ad zzenzen resnaḥ. Yenna-yi jeddi, aṭṭas n reɛdawat i k-d-mserqiɣ deg ubrid n tudart-inu, maca reɛdu aɛeffan d wenni tuɣa yeggin ixef-nnes d ameddukr-inu. Yenna-yi jeddi, din rebɛaḍ n yiwdan ttbanen-ac-d illa tɛizzed xasen, maca di tidet, waǧi d ccek i ten-ihemmen, tɛizz xasen rḥajet-nni d ak-ḥdajen, lmeṣlaḥa-nsen i ten-dɣa k-ijaren. Yenna-yi jeddi, mara tufid tnayen tmenɣan, mara tzemmard ad ten-tfekked, fekk-iten s reɛqer. Maca ɣak ad tmeyyired ɣ ijjen x unneɣni. Qa tiweccafa wa icca mara ṣerḥen, ataf rɛib-nni xef mmenɣen, d akid ɣa sresqen. Yenna-yi jeddi, rehna wa yeǧǧi ca di zzin, wara di ṣṣeḥḥet, wara di tmenyat, wara di jjehd, maca rehna itiri x mi itessen bnadem mamec ɣa yessuyar tudart-nnes ig tmesrayin-a marra. Yenna-yi jeddi, egg rxir tettut wa ɣas ɣezza. Iwdan mara wa c-k-ẓrin, qa din Ṛebbi itwara. Rɛid ameqqran yewweḍ-d ay aytma. Ij uḥuri isbeɛɛad i taddart-a, ijjen isbeɛɛad i taddart-in diha, taddart-nni jar-asen wa dayes ca. Izeddeɣ dayes ijjen d rmeskin, Llah iḥsen ɛawen wa ɣas ca. Tanefsect-nnes wa tejji ca ad isserq afus-nnes i ḥedd, as-yini ɛawen-ayi qa wa ɣari ca. Rxedmet-nnes ɛla qedd lḥal. Ij n wass ad yawi amecri, ij n wass nneɣni wa itif ca. Wass n rɛid x mi ɣa tjared aḥwari-nnec ad as-tɣased, rfraḥet-nnec aseggas-a atani ɣa temɣar, x mi ɣa tfekkard belli cek d umeddukr-nnec tesɣim-as-d aḥwari i wajjar-nnec ijjen wa d-yarri rexbar. Ur-nnec ad iceɛɛer s nnur x mi ɣa k-d-ɣa iqarreb wajjar-nnec ad ac-ibarek rɛid, ad tafed tiṭṭawin-nnes xsent ad runt s rfraḥet. Xtenni-c mara d-tarrad-as, ad as-tinid mebruk rɛid ay ajjar. Egg rxir tettut wa ɣas ɣezza. Iwdan mara wa c-k-ẓrin, qa din Ṛebbi itwara. Aytma d yessma iɛizzen, mara twaram vidyu-ya iɛjeb-awem, tzemrem ad tpartajim niɣ ad tesqadem i reḥbab-nwem d wi xawem iɛizzen. Ssitimɣ-awem rebda taẓyuḍi d min icnan d rehna di tudart-nwem.